Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa, lub sij hawm ntawm no kuv yog Kev Txwj Laug Zeb Thoj, kuv yuav los piav txog ib zaj muaj mob muaj nkeeg na. Ntawm no yog kuv tus dab laug, nws ua hauj lwm nyob rau tim hoob kas ib thib iuj lav ob yom. Ces lub sij hawm thaum lub 12 hlis na, lub 12 hlis, ces nws tau hais rau nws niam nws txiv lawv tias kom lawv mus ntseeg Vajtswv. Tiam sis mas lawv niam lawv txiv hais rau tias kom txhob hais tej lus li ntawd, hais tsis tau. Ces lub sij hawm ntawd na, ces nws tias kom lawv pais ntseeg lawv tsis kam. Ces lub sij hawm ntawd dhau tau ob hnub peb hnub tom qab ces nws txawm cia li npab thiab vwm li lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces lawv cov neeg tuaj pais ua lwm ces nws yog tus tub zov qhov rooj hoob kas thiab pw yom. Ces lub sij hawm ntawd ces nws cia li tsis meej pem lawm na, ces nws tsis kam qhib qhov rooj li lawm. Lawv tuaj pais hais los nws yeej tsis qhib qhov rooj li lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces nws ntsia cov neeg tuaj ntawd ces zoo li cov neeg tsis yog nws cov neeg li lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces nws tsis kam qhib ces lawv dawj qhov rooj, ces lawv dawj qhov rooj tau lawv mus txog tsev ces lawv tias, Ub, nws tsis feeb meej lawm, ces lawv muab nws coj los txog tsev. Ces los txog tim tsev ces nws cia li nkag pas caij me nyuam yaus cov tsheb na, ces kis kaug kis kaug kaug los ua tej tus neeg txaus txaus ntshai li lawm. Ces lawv tias yog ua li cas lawv tsis paub, ces nws tus niam ntxawm thiaj tau muab nws coj pas nram nram hoos maum ces lawv xav tshuaj rau kuaj tas yeej tsis pom tus mob li lawm, ces nws mob tau tus a kas txawv kawg. Ces xav zoj ib koob tshuaj loog rau los nws pw nthi ib me pliag nws sawv tsees xwb ntag. Ces lawv ua li cas los ua tsis tau, ces lub sij hawm ntawd ces kuj yog nyuaj kawg, ces lawv thiaj li tias, Yog tsis tau ces lub sij hawm no ces nyuaj ua li cas los thaum ntawd ces lawv thiaj li muab coj kiag los rau tim peb lub tsev tshawj na, lub tsev tshawj yog Phuaj Ntxab Vam Xais na. Ces thaum coj los rau tid ces lub sij hawm thaum nws tsis tau mob ntawd na, ces dhau li yav li ntawm ib thiv ua ntej nws tsis tau mob ntawd na, ces nws yeej sau laib ib co ntaub ntawv ntau na, ces nws nqa rawv nws phau ntawv, ces nws sau txog tej a npa maj lawv yuav pauv na, ces lawv yuav los yuav nam tshaj lawv yuav sawv los ua nom ua tswv, yuav sib txeeb nom txeeb tswv. Ces nws sau tej ntawv mas ntau tiag tiag li, ces tej ntawv ntawd ces nws sau nqa tau ib pob na. Ces thaum lub sij hawm lawv coj nws rov los txog rau tim tshawj ces nws yeej quaj los quaj tes taw ces tshee nrag xwb tsis pom qab cas li. Ces peb tuaj thov hu rau cov txwj laug xib fwb tsis tsev sawv daws peb tuaj thov Vajtswv rau, ces lub sij hawm ntawd peb thov Vajtswv, ces thov Vajtswv rau mas lawv tsis ruaj siab thiab os, ces lawv tseem xav hais tias yuav hlawv tej nyuag tshuaj ub no ntshawb rau nws kom dab khiav. Ces lub sij hawm thaum ntawd ces lawv hlawv tshuaj ntshawb nws mas nws luag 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 tsis txawj xaus li lawm. Ces lub sij hawm ntawd ces thaum nws zoo ces peb noog nws ces nws tias yog ib tug dab nyob ntawm nws nab qaum na, ces tus ntawd mas txham li txham na, tus dab nyob ntawm nws nab qaum ces txham li txham xwb na, ces ua rau nws mas thiaj li luag heev tus dab ntawd. Ces tuaj pw tau ib hmo hauv tsev tshawj kaj ntug tag kis na, ces lub sij hawm ntawd lauj, ces lawv los tsev tag na, ces tshuav kuv ces kuv ua yawm yij, ces nws yog kuv tus dab laug, ces lub sij hawm ntawd ces nws txawm pw na, nws txawm pw ntawm txaj lawm ces kuv nyob zov ces kaj ntug paj mas li ntawm nim no kaj ntug kab tias li yog 8 moo, 7 moo tawm los 8 moo ntawd na. Ces nws sawv tsees tom txaj los ces lub qhov rais txaj ntawd mas rooj, qhov rais ntawd mas yeej ntsia ib tug maib xib pej sab nraud na, mas twb ntsia cov ntsia thawv yim lawm ntag, ntsia thawv loj khov kho lawm. Tiam sis sab hauv no mas yeej khi ib txoj hlua nyuj thiab yeej muaj ib tug pas liaj na thiab yeej liaj ob tug os pas hlau tib si. Nws sawv tsees los txog ces nws ua kiag li os cov neeg yuav ua pha las ntawd na. Ces nws ob sab tes ib nyuag zoo nkaus yam li ua pha las ces lub qhov rais qhib plho tej pas tu poob nrij nrawj tag nrho ces lub sij hawm ntawd ces tshuav kuv tib leeg xwb lauj. Ces nws tsawv nkaus tus qws ntev ntev khwv yees li 1 mev ntawd na, ces nws yuav ntaus kuv na. Ces kuv hais rau nws tias, Dab laug, koj nyob twj ywm koj txhob txhoj. Ces nws hais kuv ces thaum ntawd nws yeej tsis paub tias kuv yog nws tus yawm yij li na. Ces lub sij hawm ntawd ces nws de ncauj zawm zis ho hais lus ces zem qhov ncauj qij qawj xwb. Ces nws hais rau kuv tias nws suav ib ob peb rau kuv seb kuv puas nyoo nws xwb. Tiam sis mas lub sij hawm ntawd mas kuv hais rau nws tias kuv yog Vajtswv ib tug tub txib, kuv tsis nyoo koj li na. Yog koj yuav nyoo ces koj yog dab ntxwg nyoog ib tug me nyuam xwb ces koj cia li nyoo kuv xwb, ho yog koj yuav hais tias kom kuv yog ib tug Vajtswv ib tug tub txib kom kuv nyoo koj no ces kuv tsis nyoo na. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv hais rau nws ces nws kuj hais rau kuv tias koj tsis pom Tswv Yexus nyob pem los saum lub tsev los? Kuv hais rau nws tias koj twb paub tias Tswv Yexus nyob saud lawm es cas koj tseem ua li koj thiab no ces nws, kuv yog Vajtswv tus tub txib na, kuv los ntawm Vajtswv lub npe los muab koj khib tam sim no. Ces lub sij hawm ntawd na ces nws, ua li los no ces nws txawm nres nroos lawm. Li kwv yees li ntawm 2 nas this xwb ntag na ces de ncauj rov qab zaws nrij nrawj nrij nrawj ntag lauj. Kuv niag ua qij qawj ces lub sij hawm ntawd ces nws rov qab nrog kuv sib ntsuas zog ces wb sib thawb sib thawb kwv yees lam li ntawm 25 nas this pas rau 30 nas this ntawd ces tsis muaj neeg tuaj lawm ces tshuav kuv thiab kuv ib tug tub, tub ntxawg me me aiv ces kuv hais rau kuv tus tub ntxawg tias kom tawm khiav los nraum zoov tsam ib pliag tus dab laug ntawd ho lam ua pas los wb sib mos los raug. Ces kuv tus tub ntawd ces yeej sawv nraim ntawm kuv ib sab xwb lauj, nws me aiv heev, nws tseem qhov muaj kwv yees li ntawm 3 lub xyoo rau 4 lub xyoo xwb. Tiam sis mas nws paub tias tus dab laug ntawd nrog kuv sib ntswg ces kuv tus tub ntawd ces nyob rawv ntawm kuv ib sab yeej tsis khiav li thiab ntag lauj. Nws yeej tsis ntshai tias tsam ib pliag ces wb ua pas wb sib mos raug nws, tiam sis mas nws yeej sawv nraim ntawm kuv ib sab ntag. Ces dhau lub sij hawm ntawd ces mam muaj ib tug niam tais, tus niam tais ntawd mam li tuaj txog ces wb mam li ob leeg, tus niam tais ntawd mam hu xov tooj ces tus yawm txiv ntawd tuaj txog ces wb mam li hais ces nws mam li kam zaum. Ces lub sij hawm ntawd ces peb thov Vajtswv rau ces nws hais ub hais no, kawg nws cov nyiaj ces nws tsis paub tsi li. Ces muaj ib tug txiv tsev tswv yeej wb tuaj thov Vajtswv rau ces kawg nws cov nyiaj tshuav li ib ob xees hauv hnab ris ces nws xav mas muab thau faib rau wb ntag. Ces lub sij hawm ntawd nws tsis paub dab tsi li ces nws hais nws yam, koj tsis paub hais thaum coj nws pais rau nram tej hoob nab ces nws tsis paub dab tsi li. Nws pais txog hoob nab ces nws nyob ntev loo koj xav tias ua cas ces nws tsis tawm los li. Tiam sis nws twb muab ris tsho hle tas yuj rau sab hoob nab tawm sab nraud tag, ces yus mam rov qab khaws rau. Ces nws yeej ua tib neeg ruam zis tsis paub dab tsi li lawm, kawg muab xov hlau khi rau mas thiaj laib li xwb, ces xauv raws xov hlau xwb. Ces cov neeg yog raug dab hom no no ces nyuaj kawg kiag li na. Peb kwv tij neej tsa yog leej twg muaj tej tug zoo li no mas peb yuav tsum cia siab rau Vajtswv. Thiab nws hais mas nws tias nws tus txiv hlob Naum Tshwj mas yog tus ua hauj lwm rau sab hnub poob no na, ho nws mas yog tus ua hauj lwm rau sab hnub tuaj. Ho Vajtswv Yexus mas yog tus ua hauj lwm rau kab lub nrab, mas nce rau saum ceeb tsheej mas taug tus choj rau saud lawm no ces nws hais li ntawd ces peb hais rau nws tias yog li ntawd koj yuav nrog Tswv Yexus mus lawm saum ntuj ceeb tsheej los koj yuav mus rau sab hnub poob los koj yuav pais rau sab hnub tuaj? Ces nws teb tias kuv yuav nrog Tswv Yexus mus rau saum ntuj ceeb tsheej xwb, vim rau qhov Tswv Yexus mas yog tus hnav cev khaub ncaws dawb dawb. Ces nws nce rau saud lawm ces nws hais mas tsis paub, nws tsis paub dab tsi li, hais tom ntej tom qab mas tej thaum nws sawv tsees los ces nws tias nws muaj hwj chim loj loj na, ces ua li ntawd ces ua ces kwv yees lam li ntawd peb hnub plaub hnub ntawd. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv tab tom kuv yog ib tug tub kawm Vaj Lug Kub thiab lauj. Ces kuv ib ke mus kawm Vaj Lug Kub ces kuv coj kuv cov phooj ywg lauj. Kuv ib ke hu xov tooj rau cov xib fwb lawv peb sawv daws tuaj thov Vajtswv rau. Thov Vajtswv rau nws mas yim thov Vajtswv yim ua heev, tiam sis nws pw li ntawm tsib hnub pas ham rau xya hnub ntawd. Ces peb thov Vajtswv rau ces peb cia siab Vajtswv ces nws yeej muab nws ib phau, muab phau Vaj Lug Kub nws mas nws npuab rawv ntawm hnub hauv siab tas mus li lawm, mas nws kuj cia siab rau Vajtswv mas hais rawv Tswv Yexus lub npe xwb lawm. Ces thaum lub sij hawm dhau ntawd pas rau xya hnub yim hnub ntawd ces peb thov Vajtswv rau ces nws feeb meej zuj zus. Ces nws hais rau kuv hais tias thaum lub sij hawm ntawd ces lawv cov tseem coj dab ces nws yeej tsis pub lawv tuav nws li lawm, tiam sis kuv yog nws tus yawm yij ces nws hais tias cia kuv tuav nws xwb, da dej lauj, yuav mus dab tsi yog kuv tuav nws mas thiaj tsis tuaj pom thiaj tsis chob nws mas thiaj ua tau xwb. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv thiaj li tuav nws mus da dej ces pais rau hnub 9 hnub 10 ces peb thov Vajtswv rau ces peb muab nws cov khaub ncaws ntawd hle pov tseg lawm na, ces tsis pub rau nws hnav. Nws tej ntaub tej ntawv nws sau ib pob ntawd los peb muab sau pov hlawv tag lawm. Ces nws taij kuv nws lub tsho xiav xiav ntawd ces lub sij hawm ntawd ces kuv txawm hais rau nws tias koj lub tsho xiav zoo yam kuv lub los no ces nws txawm tias yawm yij, zoo koj lub ntag, yog koj kam hle ces hle koj lub tsho los kuv hnav es koj thiaj, nim no koj thiaj yog Vajtswv ib tug tub txib, kuv hnav koj lub tsho dab thiaj ntshai. Ces lub sij hawm ntawd na ces kuv xam maj hle kiag kuv lub tsho xob xiav xiav rau nws hnav na. Ces lub sij hawm ntawd, lub ntawd yog lub hnub thib cuaj, hnub thib yim ntawd na, ces kuv hle kiag kuv lub tsho xiav xiav rau nws hnav tag ces nws tias, Au, yawm yij, koj nej sawv daws thov Vajtswv kuv. Ces lub sij hawm ntawd peb thov Vajtswv rau ces nws hnav kuv lub tsho ces nws tseem cia li, peb thov Vajtswv rau ces nws tseem tsis kam hle kuv lub tsho li lawm ntag. Ces lub sij hawm ntawd ces peb thov Vajtswv rau ces pais rau hnub thib cuaj na ces nws feeb meej zuj zus na. Ces hnub thib 10 ces zoo nkaus li zoo lawm ntag na, ces nws feeb meej nws yeej tsis muaj mob muaj nkeeg lawm ntag na, ces nws yeej nyob puas kab tib piav lus ces nws hais, nws thiaj hais tias lub sij hawm thaum peb thov Vajtswv rau nws mas zoo nkaus ib yam li lawv ua lab qhua nam os, foos xi yauj lawv ua nam ntawd na, ces zoo nkaus li os muaj ib daim ntaub dawb, muaj ib lub neeg, thaum nws yuav ua ntawd na ces muaj ib lub suab quaj quaj nyiav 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 tuaj ti nkaus nws na. Ces thaum lub suab quaj nyiav nyiav no tuaj ti nkaus nws ces nws thiaj nres nroos li ntawd nws piav na. Ces thaum lub suab quaj nyiav tuaj txog nws mas zoo nkaus li ib daim ntaub na, ces li foos xi yauj lawv ua nam ntawd na, ces los thaiv kiag kab lub nrab ces peb thov Vajtswv rau nws ces nws yeej tsis pom peb li na lub sij hawm ntawd na. Lub sij hawm ntawd ces nws tsis pom peb li lawm ces daim ntaub ntawd thaiv nws ces peb thov Vajtswv ces ib pliag daim ntaub ntawd tshem zus tshem zus tshem zus lauj. Ces thaum daim ntaub ntawd tshem zus tshem zus ces nws mam rov qab pom peb. Ces thaum lub sij hawm nws zoo ces nws mam paub piav tej ntawd. Ces txog hnub 11, hnub 11 ntawd ces nws thiaj zoo. Ces hnub 12 na, hnub 12 ces niam tais lawv ho zoo siab lauj tias nws zoo lawm ces lawv thiaj ua ib rooj mov ua Vajtswv tsaug thiab ua cov xib fwb txwj laug sawv daws tsaug. Mas tus dab laug ntawm no mas kuj yog ib tug neeg mob hnyav kawg kiag txaus ntshai thiab. Kawg cov niam tais lawv mus saib ces lub sij hawm thaum lawv saib nws muaj mob ntawd ces lawv yeej quaj ntsuag qees. Tus ua rau lawv ntshai lawv poob plig los kuj muaj, tus ua rau lawv ntshai lawv kuj quaj ntsuag qees tias cas yuav hlub nws ua luaj no los yeej muaj. Peb yeej xav lawm hais tias xyov nws puas yuav zoo tiam sis peb cia siab rau Vajtswv, Vajtswv yog tus pab tau nws. Yog li peb thiaj cia siab rau Vajtswv, ces Vajtswv thiaj yog tus pab tau nws. Thiab lub sij hawm ntawd ces kuv ua nws yawm yij, kuv yog kev txwj laug Zeb Thoj mas kuv nrog nws nyob thiab zov thiab pw txhua hnub txhua hmo tim lub tshawj mas 12 hmo na, mas kuv tsuas tau los pw tib hmo tim tsev xwb na. Dhau li 11 hmo ntawd ces kuv yeej nyob tid zov nws thiab thov Vajtswv tas li, ces nws thiaj li dim ntawm dab xib teg, nws thiaj li tau txais peb tus Tswv Yexus Khetos, Vajtswv Yawm Saub Tswv Ntuj tus muaj hwj chim lub npe. Yog li ntawd peb thiaj li tau txais Vajtswv txoj koob hmoov los kho tus dab laug ntawd, thiab nws thiaj kov yeej dab ntxwg nyoog. Mas nws txoj kev mob ntawm no mas nws tus mob ntawm no mas nws yog hu kas tias yog raug dab na, raug dab lawv tso nyuj ciab zeb ntais tuaj na. Mas yog peb cov ntseeg tus twg raug nyuj ciab zeb ntais peb txhob ua siab deb. Yog thaum raug tsis tau hnyav peb kav tsij thov Vajtswv pab, yog peb ua kev cai Hmoob kawg lawm tsis tau, peb yuav tsum cia siab rau Vajtswv. Peb kwv tij neej tsa nyob thoob qab ntuj tsis hais sab teb chaws twg, yog peb muaj cov kwv tij neej tsa tus twg tseem raug mob raug nkeeg zoo tej tus hu kas li no, peb cia siab rau Vajtswv coj mus cuag rau cov xib fwb txwj laug lawv, thov Vajtswv rau peb tus neeg, peb cia siab rau lawv, peb tus mob ntawd yeej yuav tsum zoo. Thiab yam li tus dab laug ntawm no niaj hnub nim no ces nws kuj zoo, nws kuj niaj hnub mus tshawj, hu nkauj qhuas Vajtswv, nws kuj yog ib tug neeg zoo lawm, kuj ua Vajtswv tsaug. Thaum lub sij hawm nws mob ntawd mas yog lub 12 hlis na, 2017. Ces thaum 2017 ntawd ces nws mob ntawd ces nws lub npe hu ua Pov Vaj, tiam sis peb muab nws lub npe tis hu ua Xi Me Oos. Ces nws tau Vajtswv cov tub txib lub npe thiab nws thiaj tau txais Vajtswv txoj koob hmoov, nws thiaj dim ntawm dab ntxwg nyoog txhais tes. Niaj hnub nim no nws kuj nyob luag ntxhi ib yam xws li teb li chaw, nws niaj hnub mus pe hawm Vajtswv. Ces kuj yog Vajtswv txoj koob hmoov, yog hnub twg peb tus twg kwv tij neej tsa sawv daws tsis hais tus hlob tus yau tus twg raug tej kev txhim siab lossis raug tej dab ntxwg nyoog tsaij tsuj zoo li tus dab laug no, kom peb cia siab rau Vajtswv. Lub sij hawm tsis tos peb, thiab lub sij hawm no yog lub sij hawm uas Tswv Yexus yuav pab peb txhua tus ntag. Ces peb cia siab thiab peb nrog Tswv Yexus koom ua ib ke, peb thiaj yuav dim. Es lub sij hawm kuv los ntsib peb kwv tij neej tsa sawv daws li no xwb, muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua. Yog li thov foom koob hmoov rau sawv daws, thov Vajtswv ntuj Yawm Saub tus muaj hwj chim nrog nraim kwv tij neej tsa nej txhua tus nyob. Lub sij hawm no peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.